الرسول على من وبه شيخنا الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Wal-zambu, ya kah? Sambungannya. Qad yuqarinuhul iltija'u ilallahi. Dan bermula tegawi akan dosa kadang-kadang menyertai akan dosa yang dikerjakan itu al-iltija'u ilallah. Hati ini jadi berharap kepada Allah, wal-i'tizaru, dan meminta maaf ilaihi, kepada Allah, wahtiqaru nafsihi, dan jadi menghinakan ia akan dirinya dengan sebab dosa yang dikerjakannya, wa ta'zimu man lam yaf'alhu, dan menganggap beruntung orang yang kawa kada menggawi lawan dosa nang inya gawi. Fayakunu dzalika, maka jadilah semua yang ada itu tadi berhasil ala manawabi syaituna al-Fatihah. Siratal ladzina waladhdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Wal-zambu, ya kah? Sambungannya. Qad yuqarinuhul iltija'u ilallahi. Dan bermula tegawi akan dosa kadang-kadang menyertai akan dosa yang dikerjakan itu al-iltija'u ilallah. Hati ini jadi berharap kepada Allah, wal-i'tizaru, dan meminta maaf ilaihi, kepada Allah, wahtiqaru nafsihi, dan jadi
menghinakan ia akan dirinya dengan sebab dosa yang dikerjakannya, wa ta'zimu man lam yaf'alhu, dan menganggap beruntung orang yang kawa kada menggawi lawan dosa nang inya gawi. Fayakunu dzalika, maka jadilah semua yang ada itu tadi berharap kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, menghinakan dengan diri, menganggap beruntung orang yang kawa kada menggawinya. Semua itu sababan, menjadi satu sebab yang lakas fi maghfiratillahi lahu, untuk inya mendapat keampunan daripada Allah Ta'ala, wa wusulihi ilaihi, dan menjadi sebab yang lakas sampainya inya akhirnya kepada ridha-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayambaghi, maka yang paling bagus, paling benar, alla yanzural 'abdu ila suwaril asya'i, bahwa inya jangan menilai orang dengan sebatas memandang zahir daripada satu perbuatan. Orang yang berdosa memang itu kada bagus, nang minum, nang ya berzina dan macam-macam, itu memang gawian kada bagus, salah. Cuma kita jangan langsung menghina akan lawan orang itu dengan hanya sebatas memandang inya menggawi dosa. Satu alasannya, siapa tahu dosa nang inya gawi itu minum aja. Adapun gawian kita dosa lebih pada satu, bisa dua, bisa tiga, bisa empat, bisa lima. Nah, kalau inya dosa minum itu satu, kita lima, berarti kalau kita menghinanya paling. Aturannya menghendak menghina, hina diri sendiri. Seorang lima, inya satu, berarti masih hebat inya satu dosa saja. Kan kita melihat inya minum tuh sebegini tuh, jangan kita lihat kan. Ada di awak kita ini menyeraput. Nang kita tahu nah. Kalau kita menghina sebatas melihat zahir orang itu aja, maka tersalah. Fayambaghi alla yanzural 'abdu ila suwaril asya'i. Janganlah kita itu menilai akan orang lain dengan sebatas inya menggawi dosa. Dosa itu bisa menyebabkan orang jadi parah lawan Allah, dan bisa jadi sampai kepada Allah padahal inya tergawi dosa. Asal satu, dengan sebab tegawi dosa tadi, sabab tegawi dosa, inya iltija'u ilallah, bepingkut hati itu hanya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bepingkut berpegang hati dengan Allah, dulu-dulunya kada pernah itu ada di dalam hatinya. Dulu-dulunya bila inya menggawi ibadat, inya bila dipuji orang himung. Dulu-dulunya bila inya menggawi taat, bila diambung orang himung. Sekarang inya menggawi dosa, sekampungan orang menghina.
hilanglah pegangan inya kepada makhluk. Hatinya kadada lagi nang dipegang kepada itu makhluk, karena sekampungan mengenai. Lalu terlahirlah al-iltija'u ilallah. Hatinya lalu berpikir, Tuhan aja lagi nang unda pegang. Asal Tuhan jari lawan unda, asal Tuhannya mau memaafkan unda. Dulu-dulunya inya mahadang penilaian makhluk. Dulu-dulunya inya menanti-nanti pujian makhluk. Dan inya berbuat bahkan karena makhluk. Kada nyaman lawan orang. Kada nyaman lawan orang. Dulu-dulunya. Sekarang perasaan itu hilang disebabkan hadirnya dosa. Lalu inya berucap, biar aja orang sekampung mihina unda asal Tuhan hakada. Ini nang cari. Seharusnya hatan beribadat pun kayak itu. Seharusnya. Waktu salat, waktu zikir, waktu ibadat, kita kada harus menanti-nanti pujian makhluk. Bahkan seandainya makhluk kada memuji, kita yang penting wa kafa billahi alima, wa kafa billahi syahida. Asal Allah tahu, asal Allah memandang, cukup. Nah, tapi karena kita ini kekurangan ilmu hati, ibadat wakir yang sering kita lakukan, kita himung bila dipuji orang. Bahkan apa-apa saja kada nyaman lawan orang. Kenapa jadi memberi duit lawan orang itu? Inya pang waktu unda bepangantenan inya memberi juga. Jadi inya bepangantenan pulang unda kada nyaman, kada memberi. Lilnya masih bercampur. Ada hubungan hati masih iltija ilal makhluk. Kenapa jadi bepengantenan nih 2 miliar habis kada nyaman ya. Lawan orang ini anak kehabisan. Jadi gue nolakan naik pengantenan. Padahal berutang nih anunya, ngapanya, duitnya 2M. 2 kali minjem. Masih kada nyaman lagi hati itu lawan makhluk. Masih. Allah hendak menghapus. Tuhan caburakan orang itu kepada dosa. Dosa yang membawanya sampai kepada Allah. Ini janganlah menghina orang yang menggawi dosa. Siapa tahu dosanya membawa kayak ini. Ketulahan kita. Jelas. Al-iltija'u illallah. Dia sekarang minta nilai Tuhan aja. Undajinya biar aja orang menyambati ke depan juga. Unda asal Tuhan. Nah, itu sebenarnya harus dimiliki hatan beribadat. Harusnya. Tapi itu kada dimilikinya. Malah inya menghadang-hadang pujian makhluk. Tuhan sayang, caburakan Tuhan kepada dosa. Agar supaya inya tadi malapas menghadang pujian. Apa semuanya orang menghina. Oleh karena itu banyak catatan sejarah manakib para aulia. Mereka itu sebelum diangkat menjadi wali, mereka diusir dan dihina oleh kebanyakan orang. Agar apa hikmatnya? Agar mereka melapas segala makhluk yang ada di hati mereka. Dimusuhi orang sekampungan, dimusuhi oleh keluarga. Kenapa? Supaya melapas. Hatinya itu tinggal asal Tuhan menjalankan. Sama orang yang di tengah laut tuh ikam tercabur. Kadada papan, kadada pelampung, kadada ban. Kemana pang bapingkot lagi? Kayak itu. Tuhan jalan-jalan. Mun hiu ni tawaf sudah. Dihiga awak. Mbak siapa pang lagi nang dipingkuti, nang diiltija, nang disandari oleh hati.
nang menjadi sandaran hati. Kada. Pada saat itulah tauhid jaka bahasa almarhum abahku kakajungannya tauhid. Itu kakajungannya tauhid di sini. Cager tauhid. Waktu itu mun di kapal kita berjalan, mungkin muntung kita ngomong yang nolong hanya Allah, yang menyelamatkan hanya Allah, tapi ucapan kada berdasar sampai ke lubuk hati. Coba mun nyetinggelam kapal kadada pingkutan kayu, kadada pelampung, kadada orang menolongi, kadada secara tidak langsung kita modelnya diangkat dari level 1 ke level terakhir. Melincau jakabuhan pesantren Jamping, anugerah kada dari Allah. Ini satu. Dosa hikmatnya adalah agar kita tidak ada punya sandaran kecuali Allah. Tuan guru tercabur menggawi dosa, mungkin tuan guru ini ambungan, suka disanjung, suka dihormati, dicaburakan Tuhan kepada dosa agar semua orang kadada lagi nang memuji sidin, agar hati sidin ini ya Allah pian aja lagi, asal pian sayang lawan ulun kada peduli lagi. Dulunya itu harus dimiliki kayak itu, tapi kada dimiliki, Tuhan sayang, Tuhan caburakan kepada dosa. Paham? Nah, amun mintu pang dulu aja. Ulun nih menggawi dosa, batu bertaan sekampungan mahina ulun. Betul ulun lawani ulun timpasi semuanya. Nah itu dua kali salah jadinya. Kada itu hikmatnya dosa. Kada itu rahasianya dosa. Satu, rahasia dosa. Tuhan ingin beritahu sandaran hati hanya Allah. Paham kada dulu? Ini mun kada paham bahasa ulang. Dua, wal i'tizaru ilaihi, dan di dalam hati berani jujur mengakui dosa. Dulu-dulunya waktunya rajin beribadat, gonol hidung. Kita memang terlahir dari orang baik-baik. Dan semasa hidup kita memang kada pernah minum minuman keras, meuntal obat, dan lain sebagainya. Kita kada pernah berzina. Terlahirlah di hati kita rasa baik dan rasa hebat. Padahal di saat itu dosa ada di awak kita, tapi kada terbaca. Yang harusnya kita mengaku, walaupun kita punya kelebihan, kita harus meyakini di diri kita menyerap dosa. Perasaan itu kada hadir. Tuhan sayang, caburakan Tuhan gak berang dosa. Lalu inya nang dapat petunjuk tadi, barakat tegawi dosa, al-i'tizar, mengaku inya bahwa ujarnya Tuhan, ulun ada salah, ulun ada dosa, semalam kemana? Nah kan kayak itu. Nang waktu beribadat semalam harusnya itu dimiliki, harusnya itu diamalkan. Nah justru karena itu kita nang terlahir dari orang yang baik, ya kan? Ya kan? Dan kada suah misalnya minum minuman keras ini dan itu, jangan itu mewarisi kita sombong. Jangan mewarisi sombong. Iya kan? Kalau mewarisi sombong malah kita jadi orang gila, ya kan? Dua, mau mengaku salah ringan dikit. Hukuman bisa juga kada dihukum. Dahano kita nih mbak sudah begamis bebulang mode wali kutub asa kada bisa dosa lagi. Datang di mana kada bisa dosa. Kekurangan yang kada kawa kita buang, kada kawa apa-apa. Itu kekurangan yang kada kau dibuang-buang. Kawalah membuang itu kada kawa. Behimat hendak sembahyang kada kawa mun kada Tuhan nang menolong.
Bahimat hendak berzikir kada kawa, kitanya nih kada kawa, mun kada Tuhan nang menolong. Nah, pertolongan Tuhan itu berarti kebaikan Tuhan. Sedangkan seorang tatap baik kada kawa, la haula wala quwata. Ditutupi oleh Allah kunat di awak kita dengan kebaikan-Nya. Awak bakunat bepanau tapi baju dijulung Tuhan nang bemerek. Lalu bagus saya dilihat kurang, padahal jangannya buka aja baju tuh, ya Allah, sudah berbau bepanau. Sedikit aja lagi kulit asli, coklat di sini. Itu jenang asli, yang datang ke dokter. Dok, ini penyakit apa? Bingung dokter. Cari ini, cari itu. Akhirnya jadi dokter, ini lain penyakit, ini pang kulit asli nyawa. Nang lainnya pang dok, itu panau sealaman. Kada kawa menggawi itu kada kawa la haula. Itu kekurangan nang kada akan hilang. Seandainya Tuhan kada menutupi dengan kebaikan dan kebungasannya, kada bungaslah kita. Jelas? Nah, cuma dahanu kita ini mbak sudah berduha 8 rakaat lalu aja orang bertakun gini ada. Seorang alhamdulillah ya. Tagawi duha 8 rakaat. Rakaat pertama Yasin. Rakaat kedua tabarak. Tiap rakaat itu seorang orang. Kadang-kadang halus menampaikan ibadat. Niatnya nih menampaikan ibadat, niatnya nang salah. Penderannya bagus, niatnya nang salah. Guru lompat betakun guru lah. Oh, bagus kalau lompat betakun, maksudnya tuh menampaikan lawan guru. Ulun nih guru sembahyang duha 8 rakaat. Cuma biasa kan guru wadduha atau wasyamsi wadduha lawan wadduha. Ini ulun baca Yasin rakaat pertama, tabarak rakaat kedua. Bagus sajalah. Oh. Bagus kalau betakon, tapi niatnya minta pada guru, bepadah nih lawan guru. Ujar guru, bagus saya aku rakaat pertama setengah anu Quran, rakaat kedua setengahnya jadi sahatam aku sembahyang duha tuh. Boleh lagi. Kalawan jagaunya kan betakon tapi minta diketahui niat kalau nang salah. Paham? Itu tadi al-i'tizar, lalu inya mengaku berisi aib dan meminta ampun. Bagus. Wahtiqaru nafsihi, nang ketiga dosa itu jadi bagus dan membimbing orang jadi bagus. Timbul di dalam hatinya menghinakan akan dirinya dan inya menganggap inyalah nang paling hina di alam semesta. Nah ini nih sifat tulak berumrah, inya merasa inya dah hinanya. Nah itu perasaan kita orang awam ini kada akan mantap kecuali bubuhan nang berdosa. Maaf, bukan menghina buhan ikam. Seandainya ikam bakas peminum, bakas pengobat, bakas penjina datang ke majelis nang merasa paling hina tuh ya itu mun kita nang ibadat nih pandir aja merasa hina, ininya dasar merasa duduk gin supan kedua nih beparak kasihan. Kenapa? Merasa rigat. Ada kita nih merasa berasih, bagus nang merasa rigat kah? Bagus nang merasa berasih, bagus nang merasa rigat. Kenapa? Tawaduknya, apalagi dasar rigat bebujuran. Nah ini, jadi jangan dihina orang menggawi dosa. Malam Ahad, dia nang lalu turun ke diskotek kesian. Membawa kendaraan, duduk di muhara diskotek, hendak ma'amalakan, kademi hina orang. Bahwa seorang lah nang paling hina.
Kenapa jeneng kawan nyawa kamu amalakan? Karena unda bakas di dalam tadi. Unda tutui tiga kong bawinian. Unda minum minuman keras. Jadi dulu kayak lagi di luar unda. Bertahannya kada ada nang hinanya. Nang paling hina unda. Itu bungol ngarana. Bismillah. Jangan. Kita nih muntung lantih. Menyembati orang nang berdosa tu lantih. Tertahun itu ikamnya orang nang disayang Tuhan. Gara-gara tercabur dosa. Kemudian lagi selain menghina akan inya lawan dirinya wa ta'zimu man lam yaf'alhu, dan inya memuji-muji banar, menganggap keuntung banar orang nang kawa kada menggawi. Majinya untungnya inya tuh letijar. Kawanya kada menggawi mukai seorang pegawai. Memujinya lawan orang. Artinya kada dahiri di dalam hati itu. Mau aja memuji kelebihan orang, menghinakan diri sendiri. Nah jadi mudah-mudahan ibadat yang kita gawi itu ikhlas. Orang ikhlas kada merasa lagi di ibadat jujur kada. Nah, dan apabila tegawi dosa jangan putus asa, tentu aja. Kalau bang imbah tegawi dosa tadi putus asa lalu bucap kada mau sama Tuhan biar menerima unda, jangan. Bisa jadi dosa ini melajui lawan ikam sampai kepada Allah Ta'ala. Bisa jadi. Ada tahu. Orang ibadat tunggang ruat. Ada orang nang menggawi maksiat. Bisa telaju nang menggawi maksiat. Ini sampai kepada Allah. Daripada nang beribadat. Kenapa nang menggawi maksiat? Ini kayak itu tadi amalannya. Ada nang menggawi ibadat sombong. Terlambat nih sampai. Naik maling ke rumah wali kutub. Wali kutub nih. Naik maling. Kenapa malam itu bangun wali kutub? Bersembunyi maling abut. Pas di bawah kursi belukuk. Perkiraan selamat. Kenapa jua wali kutub ini duduk di kursi situ? Umam maling tegangnya. Maka sidin kada bergitar. Dari kursi itu. Pada saat itulah inya minta ampun si maling tadi lawan Allah. Pada saat itulah inya merasa berdosa kepada Allah. Pada saat itulah inya merasa paling bungul manusia, orang wali dijadikan. Rumah wali dinaiki jinya di mamainya dirinya. Langsung Tuan Wali Kutub berkata, kun waliyan. Nang di bawah kursi, ndak angkat mau menjadi wali. Selesai. Maling. Kenapa? Inya gugup hari malam itu tuh tukutan menerlawan Tuhan merasa pada bungulnya wali nang kada bisin apa-apa ini dinaiki. Nya kujuk-kujuk jua satu maling itu mencari napa nang dicuntan kada nang dicuntan wali kada bisin apa-apa. Tabarungan walinya bangun inya kalau buka lagi sembunyi di bawah kursi. Hari malam itunya minta ampun menolong Allah, langsung ditapaksin kursi nang di bawah kursi jisidin jadi wali langsung. Lalu maling naikkan ke rumah tuan guru. Sampai ke rumah bangun sidin. Nang di bawah kursi jisidin hadangi polisian datang. Jangan menghina orang. Jangan sekali-kali. Wasiat saya senang Allahumma ghfir li ummati. Itu sudah diamalkan. Nah, bahkan kita harus memandang hati kita ila haqaiqiha, kepada kemungkinan yang sebenarnya. Siapa tahu jika kita orang nang berdosa nih bujur johirnya berdosa, hakikatnya kita kada tahu. Siapa tahu dengan dosa ninya tawaduk. Siapa tahu dengan dosa ninya timbul bersandar lawan Tuhan. Siapa tahu.
Nah kita nang beribadat nih jangan dulu merasa bahwa harap siapa tahu bercampur anoria, bercampur ujub, bercampur sombong kan diterima Tuhan. Bisa taharatinya pada seorang namin tuh. Balillah haqaiqi. Nang kita pandang itu nang sebujur-bujurnya siapa tahu ya Allah. Fayakhafu in kana muti'an, maka amalan nang paling bujur inya kada boleh sombong bahkan ketakutan lawan Allah Ta'ala jikalau dia sudah rajin sekalipun beribadat tetap jangan sombong, malah takutan kalau bina disangiti Tuhan. Kenapa jadi Tuhan menyangit? Ada ria. Kenapa jadi Tuhan menyangit? Ada sombong. Kenapa jadi Tuhan menyangit? Ada sum'ah. Ya khafu. Takutan benar inya bujur aja sembahyang unda ni pikirnya sah dalamnya mina unda bilang rasa ada yakin bisa berpira. Ada ria. Mbah Allahu Akbar bila sembahyang seronganan qul huwallah bagi dua ayatnya. Tapi bila di tengah orang banyak, Masya Allah, kolera. Yasin. Uma orang menghijir sealaman. Jaka peng memuji. Harapan tadi dapat pujian nih dengan membaca surah Yasin. Imam tadi jaka peng dapat pujian. Dihina orang lagi. Bongolnya jurang ini. Anyer Yasinnya manggatar lintu orang sudah. Wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Majurang tuh bungol mana. Unda niat sembahyang tadi anak bedadas. Check-in sudah. Pesawat nih. Boarding balong. Jadi imam-imam nang di bandara jangan tapi bagak. Urang sembahyang karena perintah Tuhan. Jika kada perintah Tuhannya kada sembahyang, digaganang urangnya nak naik. Subuh Jumat sujud sajadah. Garuda mah adangnya. Kada kau diamalkan. Kalau ini imam nahap umpat kada-kada, bahkan kawa. Ini bandara. Inya hendak baagak teh. Inya hendak menampayakan hafalannya teh. Orang bilang itu inah sampai nalon qul huwallah aja biar subuh Jumat. Ni Garuda mah hadang. Lain mah hadang. Apalagi pesawat nang pagi itu. Orang jadi sembahyang nek. Disuruh Tuhan benar aja kan tidak apa sembahyang. Check in sudah boarding balon. Ya nang lalu sujud sajadah. Assalamualaikum mancap kesian si penumpang sampai ke dalam pesawat di atas sudah jarna. Napa? Siapa nang salah? Imam. Tahu aja di bandara. Bapak membaca ayat kepanjang-panjang tentang guru benar. Iya Allah. Nah, wayarju dan kada boleh putus asa. In kana asiyan. Jika orang itu tergolong orang maksiat, tidak boleh putus asa. Mau aja Tuhan mampu. Nih itu tadi. Mundosa telah membuat kita bersandar lawan Tuhan, minta maaf lawan Tuhan, menghinakan diri, memuji orang yang kada menggawi. Dosa itu berarti membawa keberuntungan. Ibadat tapi membuat kita ujub, sombong, ria, menghina orang dan merendahkan orang yang kada menggawi. Itu teh bapak mengawani nang kada sembahyang itu, sembahyang Jakarta dihinanya, maka taatnya tadi membuat ke neraka jadinya. Nah, mau nak itu guru aja baik menggawi dosa, nyata merasa diri hina, bongol pulang.
Ini maksudnya bila kita menggawi ibadat jangan sombong, bila menggawi maksiat jangan putus asa. Di awak kita ini amalan ujar guru, pandanglah anugerah Allah. Artinya ini kita lawan Allah. Kita ini la haula wala kitanya. Nah, mun kitanya la haula wala quwata, kitanya lupa akan aja sudah. Nang dipandang tuh apa? Anugerah Allah. Ini kebaikan Tuhan ada. Jadi ada orang memuji, senyum aja kita. Kenapa? Nang patut dipuji siapa? Nah, batu pulang. Saat kita merasa dihina, dicaci maki, ujar kita, inya mencaci maki unda 10, padahal aib unda mulai unda lahir sampai wihini unda bisa aib. Artinya inya banyak diisi aib, kurang menyambat itu 10, jahanyar inya diisi 1000. Jadi kada perlu tersinggung. Belum pidik lagi ya Allah. Jar ulama-ulama dalam kitab tuh kayak ini. Orang tuh mahantak ikam sudah mahantak lebih dalam. Jadi kada apa-apa. Ikam sudah mahantak diri ikam tuh lebih dalam. Orang mahantak peduli. Jadi kada perlu tersinggung. Sembahyang kawalah ada. Puasa kawalah ada. Wah, nenek ya. Bunyinya jak ke majelis sembahyang kada. Dasarkan sembahyang. Jangan tersinggung. Atau ikam sembahyang juga. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ikam orang kada melihat. Lalu orang menyambut ikam. Menuntun tuh jenis aja sembahyang kada. Diam. Memang karena kau sembahyang. Kita la haula wala. Kita kada perlu tersinggung. Tapi terus. Pulut. Singgung nolak tapi haters. Kada perlu tersinggung, mun bujur beburut berarti pidik kurang kan? Amunnya kata bujur kada perlu juga tersinggung mangkinnya, kada perlu ini menyingkai, dia menyingkai. Nah mana burutnya dia? Halus jangan kawan. Nah bujur lapas burut cuma nang itu ketahuan kawan, baterai remote. Sia-sia waktu kita menghadang pujian, sia-sia waktu kita mengatasi hinaan. Biarkan pujian dan hinaan berjalan. Kita tetap dengan kekasih hati, yaitu Allah dan Rasul. Kita tetap dengan Allah dan Rasul, maksudnya kita tetap memuji dan membesarkan Allah dan Rasul. Kada begaduh kita dipuji orang, kada dihina orang kan. Tugas kita ke situ, orang di belakang yang lebih daerah. Artinya jangan sampai terguring malam berdihina orang, panas kepala, heng, darah naik, kepala sakit. Bini kada heran yang jangan gini, jangan diganggu aku dulu lah, darah tinggi lagi lah. Jadi jer bini kada ulun kada mengganggu pian ulun anak anu bener bemainan lawan mainan ulun. Tahu juga. Garingnya. Penyangis dan mana diluluinya oleh nang bini, lintuk kesian terputar, digetel-getelnya oleh nang bini, bangun-bangunnya nang bini. Mau ikam nih, nang laki. Padahal garing sudah garing, mulai garing. Garak dua, ya pewak panas kelak merah dingin lah. Katanya nang bini cubaan kalau pina kan antara pian lawan ini dua roh nang berlainan. Jure Jepang kepala tuh di atas itu kan lain-lain. Ya kalau kepala di atas tuh tahu pikir, kepala lintuh tahu jalan. Ada mainan ulun nih kepalanya tahu nyaman.
Ya cobaan aja nang bini itu anak menghibur sudah, supaya kita tuh jangan terpikir nang kata-kata. Kesian bini anak menghibur membahagiakan, gagal pang jadi caleg. Keempat itu kesian marah angin. Allahu Akbar. Berselimut. Kasihan ya. Marah dingin. Kada gagampangan mengitu marah dingin nih. Dipandiri kata mendangari. Lajin bila baca cangangan itu kita lo mau lihat aja. Ini kata pipina bagagar. Marah dingin dari mana? Allah, jerurang banjar tak harusuk ya itu. Inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha sairul jasad wa idza fasadat fasada sairul jasad ala wahyal qalbu. Sesungguhnya di batang tubuh kita ini ada satu benda. Apabila benda itu sehat, maka tubuh kita ikut sehat. Apabila benda itu sakit, maka tubuh kita pun ikut sakit. Apa benda itu? Ala wahyal qalbu. Perhatikanlah kata Nabi. Sesungguhnya benda itu adalah hati. Jadi mun hati sakit nang tadi siapa ngarannya itu ya? Yang di dalam selawar. Muslim lah. Umpat jua garing kasihan. Mintu kasihan model kayak patah hati ini dah. Nya hati sakit. Iya kan? Mon hati itu bersyukur kepada Allah. Hati itu nyaman, tenang, syukur kepada Allah Ta'ala. Ya kan? Mbah, dihina orang santai aja. Dibunguli orang santai aja. Jadi pangkaryas di awak ini masih normal dalam ilmu kesehatan. Itu yang menormalkan segala proses batang tubuh. Bila darah tinggi, inya menurunkan, inya masih berfungsi sistem keamanan di batang tubuh. Tapi bila inya garing, kada turunnya begawe. Lalu bila darah tinggi, ada dalam menurunkan. Kada danang menetralakan. Lalu camo Nabi yang bersabda, di dalam batang tubuh kita ada obat penyembuh segala penyakit. Ada obat penyembuh segala penyakit. Dari luar ada obat, di dalam diri kita sendiri ada obat. Lalu Nabi bersabda lagi, barang siapa yang membaca istighfar meminta ampun kepada Allah, akan dimudahkan jalan baginya. Akan dihuraikan benang yang khusus, akan dimudahkan segala rezeki. Maksudnya, kalau dihina orang, dia baca istighfar, bujur ini udah banyak dosa, hampir tersinggung, hampir sakit hati. Baca istighfar, nang mau tersinggung tuh orang menghina, inya merasa kada pantas dihina, karena inya bisa jadi keturunan orang baik-baik, bisa jadi orang nang ahli ibadat, hendak terima inya dihina orang, lalu sakit hati. Sangkal, lalu itu nang menyebabkan kesehatan menurun. Tapi kalau dia mengaku astagfirullah, memang ini udah berdosa, bahkan nang disambatnya itu 3 unda 10 dosa unda, jadi ndak ada perlu tersinggung, malah lagi inya tuh menggani unda, mengingat-ingatakan dosa dan kesalahan unda. Maka barang siapa melazimi istighfar, jalan nang buntu akan tembus, benang nang kusut akan terhurai, rezeki pun datang pada pikiran. Nyaman jadinya itu. Ada berpikiran. Maksud kada berpikiran ini kada sakit hati, mau hidup kada berpikiran, kada jua bang. Umanya ada kabaras, kada ada.
Udah aja nama. Duitnya ada. Omanya adakah gula? Kadada, ini duit ada nah, tukar. Berapa nih abahnya? Setengah kilo aja. Setengah kilo aja. Kada usah lebih, kita seadanya aja. Pokoknya secangkir berdua. Sebagaimana masa kita berpacaran dahulu. Secangkir berdua. Jangan minta lah. Duit ada aja nih. Umanya pun. Barat sadakah? Ada. Manya. Woi, jangan dipikirkan. Maulah jangan dipikirkan. Duitnya ada. Mungol badannya nang bini. Dia tahu kawin non Habib enggak. Ini kelakuan engken berajut. Nah lalu ya summa awdaha al-musannifu ma'na hadhihi al-hikmah biqaulihi. Kemudian lebih menjelaskan lagi pengarang kitab akan hikmat yang harus diingat. Taat jangan bikin kita sombong. Dosa jangan bikin kita putus. Ujarnya Ibnu Athaillah. Ma'siyatun awrasat dhullan wa iftiqaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Tegawi dosa namun mewarisi menghinakan diri dan timbul tidak ada yang diminta penilaian kecuali penilaian Allah. Apa sekampungan pang menghina sudah. Maka maksiat yang mewarisi kayak itu lebih bagus daripada beribadat awrasat izzan, mewarisi merasa mulia, wastikbaran dan merasa sombong. Artinya beribadatlah kepada Allah, jangan sombong. Itu maksudnya. Kalau bekerja dosa, jangan putus asa. Karena bisa jadi dosa ini mempercepat sampai kepada Allah daripada taat tapi sombong. Paham? Kasih dulu. Wallahu a'lam. Afdalul dzikri ma'alaman